Hello everyone, tuni nikho hin vannoiya lhagao gimnei le thil lamdang tah camera footage a kona ana kimudoh le ana ki capture ho chu a footage toh lhonin vetkhomna le seikhomna chu ana nei kit tau hitin. Chule hiche toh lhona chu tuni nikho hi nang le kei a dinga thil phachom tah le thil poimo tah khat jong ina sei ding u hintin. Hijeh in video hi abul a pat ajo chan ana velhung kei dingin kahin temin. Chule tun ha sei tam talouvin athusim chu ana pan tau hite. Akhat channa hin Matt and Andy kiti YouTuber, Finder Beeper, History Sticker kiti teni loicha hin England gam a Liverpool kiti muna um Moseley Manor kiti in kisei gimnei le in lamdang tah khat hi explore ana bol lhon. Hiche in ana neitupa chu hile hin Nicholas Duckworth akitin, ama hi 1989 kum a thi ahitan, chule 1940 kum a chu hiche Moseley Manor in hi care home ti chu mi kijansahna le kivetsuina in a ana man u ahitan. Ahin hilai a hin phat le nikho akihei toh lhonin lamdang tah in thil chu ahung kikhel in, hiche Moseley Manor in chu kichatna le tijat umtah thil ho ana lhun tah jeh in hin 2015 kum in in chu kha in ana um tan ahi. Mi tampi tahsan dan in hilai mun hi thil dihlou, lhagao phalou khat hi cheng ahinte tin atahsan. Hilai in a chun Matt and Andy kiti YouTuber, Finder Beeper, History Seeker kiti teni jong hi aga che ahi. Amani loichan jong insung ho chu explore abol le lhon a chunglam a tot toh lhon hi ana thim vet dan in hin akilangin, hiche thil chu jet lam a hin ache phei in, Matt le Andy jong kintah in ahile hilai a kimu hi Nicholas Duckworth lhagao hin a in hi adalhah nailou ahi jeng dem ole lungdon umtah ahi. Ani channa hin TikToker Kenz kiti nu hin a TikTok lam a hin CCTV footage a kona ana kimudoh video lamdang tah khat hi ana share in, hiche thil ana sona mun chu kum 50 val a lui Union Center kiti building California mun a um ahi. Nikhat a manager pauvin jong CCTV footage ho a check lena ana mudoh u thil ahin, TikToker Kenz in jong a TikTok lam a ana upload in ahi. It looks like she's floating, Bob. Oh God, that gives me the creeps. Yep. Hilai a hin lamdang tah in mihem tabang a kang ngan khat hi aleng lele in ahi. Workers hon jong hiche hi hilai mun a na ana tong le ana cheng ho lhagao khat tou hinte tin agingmo uvin ahi. TikToker Kenz in aseina chun hitabang thil hi hilai apartment a hi amu nau amasat pen ahi tin jong aseiyin, masanga vang chu hitabang thil ho hi ana umlou dan hile akilom in ahi. Ahin nangin hiche thil hi ipi jeh a kona hi a ipi iti hinte nati em? Athum channa hin TikToker Your Moms kiti nu hin ama hin internet source a kona lhagao le thil lamdang tah ana mu ji ho hi ama hin kichatna le ima in ana gel behseh ji poi. Ahin nikhat a uncle pa in aumna a apartment sunga CCTV footage a kona thil lamdang tah ana ki capture doh ahin thot amudoh ania vang chun ama jong atepi ding bei hel in ana kicha lheh in ahi. Hon aseina uva chu hiche lai apartment mun a hi kum 4 lang hi ana cheng u ahitan, ahinla tuti chan chu imacha het le mu ana neilou u ahi. Ahin hilai a lamdang tah a mi khat leiset mihem toh banglou tah a anaosen u amutsahna lou room kot langa kona alu le khut hung dohdoh hin ana sulong dong thei uvin ahi. Amahon jong hiche tijat le lungdon umtah footage amu dohdoh uvin chun hiche lai apartment mun chu dalhah in a inkote kom langa ana kikhen doh jo tauvin ahi. Tun thusim hi chomcha khat break ana la jap tadiu tin, ga khongai jap phat tadiu le hen. Anjou lama kana sei, nang le kei a dinga phachom, koima dinga manna umlou, ti chu tua hi ihin sei diu ahi. Hilai a screen a imu Christmas lucky draw hi ahin, ahin organize chu hile Ventage Mobile Tuibung Churachandpur te ahi. Hiche hi online le offline ani nia hung ki draw ding ahin, hoilai muna um jongle chun napan thei ahi. Aphat ahile December 22, 2025, nilhah lang 2 PM, Khokon Turf Ground hiding ahi. Main prize ho gasei leu hen, first prize hi iPhone 17 Pro Max, second prize OnePlus 13S, third prize LED projector ahi. Ticket man jong hi atam poi, ticket khat na 100 man bou ahin, navangphat ahile 100 na chu iPhone 17 Pro Max ahiloule OnePlus ti ho jong hi namu jeng thei ahi. Iham tia kati, iPhone le OnePlus ho hi kimu taponte tia nalungkham kha hijongle lungneo hih in, consolation jong tampi aum nalai in. Three lucky winner, 250 watt party speaker with wireless cargo mic. 10 lucky winner, 20,000 mAh power bank. Wow, power bank hi nitin hinkhoa kimang jing hina, asom chamna lah a napan a hijongle power bank 20,000 mAh jong namu jing thei tina ahi. 15 lucky winner, wireless on-ear headphone ahi kit in. Ipi hile nahetthem theina diuva khat le ni chu kahin sim ding ahin, adang hi nahon jong screen a konin hin veuvin lang ana kisim jing tauvin. Ajeh chu abona kasim ahile hin hung sao val jing kit ding ahin na. Athum akai dan a detail neokhat hichan chu kahin pe hintin. Nahon jong ticket hi kichoh cheh uvin lang 100 man bou ahi, naloi napai na insung mite koma jong ana sel uvin lang. Lungthengsel a sei dinga chu in jong ticket khat na kona hi cheng khat cheng ni ga kiketo dal kit ahin, gosan ting che le na vel a thao thuna ding le pocket money ho vea apan theina ding kha le kipe ahin. Hijeh chun keini kithopi nau jong hintin, nangho dinga jong vang nakivat thei u hi, nangho jong manglou, kei jong manglou, tina ahi. Chule akah ding dan chu hin sei lang, comment masapen a hi lucky draw group link kahin koi ding ahin, hilai a kona chu bailam tah a kijahmat uva nakikah jing thei u hi. Nathanom ahile mi khat in ni le nga song jong nakikah jing thei ahi. Ipi hile tun lhagao gimnei le thil lamdang tah chu ana continue kit tau hite. Ali channa in YouTuber Hassan Barbar kitipa hin akimang talou abandoned building khat a hin ghost hunting live ana bol in. Local miho seidan in chun hilai mun a chun husen le thilgin ho akija jin thilha bom khat acheng e ati uvin. Hassan jong live abol in hilai mun chu alhun in hitobang datmo um tah thil hi ana lhung pai ngal tan ahi. La ilaha illallah. Bismillah. في صوت طلع. هاي، هاي. هاي، هاي، هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. في حد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله، الله أكبر. بسم الله، الله أكبر. Hassan in jong kona konin chun mi hidinga kilom abom khat hin ahin thim vet chu amun, aman jong adal phen a amun chu aven hile ima mu thei ding ana um kit poi. Ahin akim avel a hi aman jong mi vah le danin ahethei in ahi. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله، بسم الله. بسم الله. بسم الله، الله أكبر. Aman jong akim avel a chu mi um bangin ahe jin, agadal phen ahile ima mu thei ding hila ana um kit ji pon. Ama jong atija thimin ahin athilbol chu aban ajomin ahile thil chu ahung huise le danin akilangin ahi. نفسي أساعد أنا بس مش قادر. بسم الله. بسم الله. بسم الله. آه. آه، رجلي انضربت عليها يا إخوان. آه. آه. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله. Hilai muna cheng lhagao chu alunghang lheh dan in akilangin, husen gin hattah hi kijan, aman jong insung chu adalpeh in ahile, akeng chu in maiya cement a chun akitah kha kit in. Chule aman jong room sung ho chu hoitah in aven ahile, ima mu thei ding aumpon, akeng chu akisip le pet in hin, hiche husen gin hattah chu akoma ahung pengin, aumdan hi Hassan hin amu theilou vanga hi, hiche mu theilou thil hi akoma vel a umdan in hin akilang tan ahi. Hassan jong akicha thou tan ahin, a live stream audience ho ding gelna in abol jom jing nalai in ahile, hilai a chun kichat umtah thil lamdang tah khat hi a capture khan ahi. لا. بس هذا الوضع. آه! بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله. لا، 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 يا أخوان. لا، لا. تعبت، تعبت، تعبت. Hassan jong window lama kiheina a chun ipi ham khat hin alol hi ahin tat kha in, aman jong alol chu avele in ahile, lamdang tah in anunga konin chun avam ngan khat hi ahung dohdoh in ahile, ama jong atija val jengin, akinunghei in anung lam chu aven ahile, ima mu thei ding jong aum kit pon, hiphat in aman jong a live stream angah in in lama ana kile tan ahi. Nangin hilai a kimu kichat tijat umtah Hassan Barbar in a capture kha thil hi, hilai a local mihon asei jiu thil abam khat lang chu ahi jeng den. Anga channa in Ayudak kitipan ana upload video clip lamdang tah khat ahin. Aman aseina chun uncle hin sofa ho touna ho kijoh jina stool a hi na atoh ahin. Uncle pa jong nikhat stool a um pet in hin anung lama hin mi khat hin ahin khoi dan in hin ahen. Ama jong akinunghei in ahile ima sula amu pon. Hichun aman jong CCTV footage chu ana check in ahile hichun alunggel ana kidansah lheh in ahi. Nervous. Same here, dude. I can't believe that happened. Dude, something fucking touched me, dude. And it's on camera. Dude, get that person behind me, dude. Look at the mist. Now watch. Touches me. Gone. Gone, dude. Look. I'm like, what the f-? Oh my God, man. What the hell? Look, I'm like looking for penny. And then look, and I'm like, Hilai a hin imu thei uve, anung hi ipi ham akihechen lou, mihem tabang akang khat hin ahin jui a, ahin tham a, aman hi akimu thei in. Ahile hiche thil hi ipi hi a, i hi a, anung hi ahin jui jing a ahi dem, datmo umtah ahi. Amapan jong CCTV footage a kona akinung mudoh chu alung ana kidansah lheh in ahi. Nangin la ipi mong hi inte nati em? Ahile loite ho, anjo a isei u lucky draw chu ala thei chan in ana kilah u hitin, ivangphat uva ahile jakhatna chu iPhone ahin, OnePlus ahin, LED project ahin, inei jeng thei u ahi na, consolation jong isei ma vang uvin tampi aume. Hijeh in chun nang jong manglou, kei jong manglou, ana kithukhum cheh ute, ti chu ajona pen a kahin seidoh hintin. Ipi hile tunia dingin hichan in hin ana chai tau hitin, idam uva ahile video thah pumin ana kilamto kit tau hite, nabonchauvin umnom un lang, mangpha.